Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka bo naŋ Star FM radio to 96.6, meŋ fele Kombo Silla Drive, New Jeshwang Highway. Aniŋ fanaŋ Kaira FM radio kata meŋ be Kuloro, aniŋ community radio, Jarra Soma community radio, Fuladu Brikama, aniŋ Bansang community radio, community radio meŋ be Badibu Kerewan, Gambia All News, Alhaji Sadio Barrow Fans Club, aniŋ Skype FM radio, ɲinnu bee niŋ Star FM radio ka i deŋ ne, ka ɲiŋ talaŋ 3 kibaaroolu naatandi. Bayilo Bari le be ɲiŋ masiŋo to kunke, nte Sadio Barrow Bafula ali tiiɲaŋ. Kibaaroolu to ali be a moyi la, court martial wo le mu soojari kiitiyo meŋ ye a ke, soojari sayi ko kiitiyo ye wolu le muta. Meŋ ye a loŋ ko bii teneŋo le i ɲanta i la kuwo kiitiyo kuntu la, ka a fo i be meŋ laa la i kaŋ. Ali be a moyi la fanaŋ ko Nigeria diŋolu moo kononto, i ye wolu le faa jaŋ tilimbaliyaa kono meŋ niŋ luwaa foota ɲoo koo, ali be wo kibaaroo soto la. Aduŋ fanaŋ ali be a soto la fanaŋ ko de, Senegalese kumalaa doo meŋ ka diyaamu radio to, wo le ye kumakaŋo doo fo woyinkaŋo to, i ye meŋ ke musoo la, meŋ a ye a fiinaari ɲaameŋ doroŋ aniŋ kumu, a si fatanfasoo kumoo le bulandi jee, bari i ye a musoo muta le ɲiŋ tembe a be bulu to Senegal. Ali be a moyi la fanaŋ ko de, Koina, ɲiŋ joŋyaa niŋ foroyaa kuwo, a seetaanoo wulita jee kotenke le de. Aduŋ i ye moo 11 muta, moo 10 fanaŋ baramata a kuwo kono, ali be wo kibaaroo soto la. Ali be a kibaaroo soto la fanaŋ ko meŋ ye a loŋ ko Deputy CDS, wo le ye kiloo ke soojaroolu la, ko i ye jamfa politikoo la, wo le mu Deputy Chief of Defence Staff, Gambia Armed Forces, General Yakuba Drammeh, ate le ye wo kumakaŋo fo, ali be wo fanaŋ soto la bii n na ɲiŋ talaŋ 3. Ali be a moyi la fanaŋ, Mansakundaa ye a kuwo seneyandi, sika kuwolu meŋ fo Chinese la maanoo to, i ye bankoo so meŋ na, ali be wo kumakaŋo soto la, meŋ be seneyaa la baake, aniŋ kibaari toomaalu, mennu keta duniyaa bankoolu kaŋ taariŋ. Baadiŋolu, hani bii kibaaroolu to ye a yitandi faŋ ko de, kiitiyo meŋ ye a loŋ ko soojari 12 be a kono i la WhatsApp groupo, mennu ye a loŋ ko i ye tuumi ko i be tafawo kaŋ ne puru i lafita coup d'État le ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, waati foloo biriŋ President Barrow la sii juunoo waatoo la, wolu la kiitiyo ye a fo ko, bii le be kiitiyo kuntu la, aniŋ meŋ ɲanta meŋ soto la kiitiyo to, i be meŋ laa la i kaŋ, bii le a be laa la i kaŋ. Kibaaroolu ye a yitandi ko de, bari i la kiitiyo meŋ keta juma tambilaa, moo sayi sotota jee, mennu ye a loŋ ko luwaa ye itolu muta le, ko i lafita Mansakundaa coup d'État la, court martial meŋ ke nuŋ jumaluŋ, aduŋ bii le i ɲanta i sentence la. A fo ko ka bo July karoo kono, aniŋ November seluŋ saŋ, ɲiŋ soojaroolu ye beŋ jamaa soto nuŋ, i ye a safe, aduŋ i ye a record le fanaŋ, aduŋ i ye a safe, i ye a kankulaa fanaŋ i la WhatsApp forumoo to. Tafawuta ko i be coup d'État le ɲiŋ Mansakundaa le boyindi la. Soojari 12 i ye wolu le naati bundaa kononto la i be kiitindi la meŋ na, wo le mu treason ti, mennu ye a loŋ ko i ye i la bankoo jamfaa, incitement to mutiny, wo le mu ka balambaayaa dundi soojaroolu to, i ye wo fanaŋ ye tuumi wo la. Failure to report mutiny, wo le moolu le tafawuta i lafita kuriyaa kuwo ke la, i ye i deyaati i maŋ se a kibaari la. Aniŋ tafawuta fanaŋ puru ka kuriyaa kuwo taamandi, wo le mu balambaayaa ti. Aniŋ hammeta fanaŋ puru ka dooɲoolu fanaŋ mennu be soojari kundaa to, ka i sukusuku, i ye i daa bula balambaayaa to, i maŋ i la dookuwo ke a ɲaama, aduŋ tawunteyaa kono fanaŋ, i lafita moolu meŋ ye a loŋ ko i be luwaa la maraloo to, i ka i daa bula wolu fanaŋ na kuwo to. Aniŋ fanaŋ, niŋ moolu fanaŋ denta, puru ɲiŋ kamma la ko i si kana luwaa bundaa ma, i ye i foɲo soojari bundaa to. I la kiitiyo bandulaa meŋ keta court martial ti, meŋ keta Yundum Barracks, soojari naani bi jee, luwaa i naata wolu bula le. Bari kiitiyo meŋ ye a loŋ ko president meŋ be kiiti i la court martial, Colonel Salifu Bojang, meŋ ye a maakoyi kiitiyo kunna, wo le mu Judge Advocate Sainabou Wada Ceesay. Lawyer meŋ ye a loŋ ko wo le be i tankandi kaŋ, wo le mu Sheriff Jobe ti. A kiloo ke kiiti buŋo la de, ko tooɲaa, niŋ a loota fanaŋ i si hinoo ke la tooɲaa kaŋ, bari ɲiŋ moolu ɲiŋ ne mu siiɲaa foloo ti, i be luwaa tiɲaa la. A ko duŋ fanaŋ, moolu le mennu ye i niyo laa, i ye i wakilita baake puru ka dookuwo ke i la bankoo ye, a ɲaa wo ɲaa ɲaama. Wo kamma la a ko i maŋ ɲaŋ na i soroŋ na, mbaa i maŋ ɲaŋ na kiitindi ka a fo luwaa ye i faa le. Hani bii a be a la daanoo ke la lawyer Jobe, a ko de, ɲinnu le fanaŋ mu i la dimbaalu, itolu le ka i balundi. A ko woto my lord, niŋ mennu muta teŋ, ko i maŋ ɲaŋ na saayaa kuwo laa la i kunnatoo la, ko i ye luwaa meŋ tiɲaa, saayaa le be a kunnatoo la. Bayiri i maŋ feŋ taa meŋ si ke fitina jooraŋ ti, mbaa i maŋ fitina boyindi foloo. Wo kamma la a ye kiloo ke ko, i kana i soroŋ fanaŋ, niŋ luwaa ye i muta fanaŋ. Kono, ko lawyer MB Abubakar, meŋ fanaŋ mu kiitiilaa ti, prosecution officer fanaŋ mansakundaa ye, a ye kiloo ke kiitii buŋo la de, ɲiŋ moolu meŋ ye i muta, luwaa ɲanta i bee muta la le, i ye naati daliiloolu meŋ na. Ɲiŋ sojaroolu meŋ ye a loŋ ko, i ye i muta, luwaa ye i muta le, faa banta, wo le mu Captain Yaya B. Jammeh, Lieutenant Abdoulaye Jarju, Lieutenant Yaya Jammeh, Sergeant Baboucarr Sanneh, Sergeant Malick Bojang, Lance Corporal Abba Badjie, Private Mbemba Camara, aniŋ Private Alieu Sanneh. I ye sojaroolu meŋ be bula, luwaa ye mennu bula, wo le mu Corporal Sulayman Sanyang, Corporal Lamin Gibba, Corporal Ebrima Jallow, aniŋ Lance Corporal Sambujang Bojang. Hani bii kibaaroolu to, bankoo, meŋ ye a loŋ ko, Nigeria Dinsai, ɲiŋ be Standard newspaper le ye a safee. Hani bii Standard ye a safee koteke, ko, Nigeria diŋ kononto, ko i ye wolu le faa jaŋ, Gambia jaŋ, meŋ niŋ luwaa foota ɲoo koo. Ate, ko président meŋ bi jaŋ nuŋ, Yaya Jammeh, ate le ye yaamaroo dii, luwaa ye banta la, meŋ niŋ luwaa foota ɲoo koo, ka Nigeria diŋ moo kononto faa Gambia jaŋ, Femi Falana ye a fo. Nigeria la lawyer baa le mu wo ti, meŋ faramansata lawyerlu kono, aduŋ fanaŋ politicien, aniŋ politicienlu kono Nigeria, wo le ye wo tuumiroo dii ɲiŋ tembeŋ. Ate human right lawyer le mu a ti, Femi Falana, a ko 2005, sanji 12 koomanto, sanji 14 koomanto, former president Yaya Jammeh, a ye yaamaroo dii ko i ye i faa meŋ siyaata moo 15 ti, wolu kono Nigeria diŋolu moo kononto be wolu kono le, i ye mennu faa jaŋ luwaa, aduŋ luwaa maŋ a fo. A kumakaŋ meŋ a ye a dii aramisa luŋ, lawyer Falana, Nigeria. A ko July karoo tili 21, 2005, Gambia Navy ye kuluŋo doo le muta nuŋ, na baakono soojaroolu ye kuluŋo doo le muta nuŋ, meŋ moo 15 niŋ sayi le be a kono, wolu kono Nigeria diŋolu moo kononto, Ghana diŋolu moo 14, Senegal diŋolu moo saba, Sierra Leone diŋolu moo saba, aniŋ Togolese-olu moo fula, mennu ye a loŋ ko i be taa kaŋ ɲeemuta kuluŋo le kono. I bi taa puru ka sembe kuluŋ baa doo la meŋ be fankaasoo to nuŋ, meŋ ɲanta i samba la Europe. Lawyer Falana, a tententa ka a yitandi ko de, Ghana diŋ fula, i naata wolu bula le nuŋ, ka a dii Ghana mansakundaa la délégation la. Bari Ghana doo kiliŋ doo wo kanata le maroo to meŋ ye a loŋ ko, biriŋ a be Yaya Jammeh la soojaroolu bula la, a ye a naata kanandi. Bari moo 15 koteŋo, mennu ye a loŋ ko i bi taa kaŋ baakuwelu la, i naata wolu faa, meŋ ye a loŋ ko a keta tilimbaliyaa baa ti yaamaroo kaŋ, meŋ bota brutal regime bulu, Yaya Jammeh la tilimbaliyaa mansakundaa, aduŋ ate le mu nuŋ président ti Gambia wo jamaanoo la. Hadama ɲantoo, mennu be a kidimandi kaŋ baake, ko ate la ɲiŋ lawyer a la kompinoo, ko i ye a seedeyaa ko Nigeria diŋ kiliŋ, wolu kono mennu faata, i ye mennu faa jaŋ, i ko i ye wo suutee le saayiŋ wo moolu kono. Ko i ye kisikisiroo meŋ ke, ate la luwaa bundaa moolu, ɲiŋ faaroolu to, i naata a seedeyaa ko Nigeria diŋ kononto, wo le faata, i ye wolu le faa Gambia jaŋ, niŋ aduŋ fanaŋ, i la travelling passport, i niŋ passportoolu le bi taa kaŋ nuŋ, i la passportoolu. Wo ɲaa wo ɲaa, Nigeriankoolu meŋ be Senegal, wolu ye ɲiŋ dankeneyandi ko kiliŋ bi jee de, i ye wo faa le, Nigeriaŋolu kono, meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ be siloo kaŋ ne. I ye a too dii, i ka a fo a ye Omozemoje Paul Inagame, ka a la passport number A548206. A wuluuta Lagos le, a wuluuta December karoo tili 9, 1976. A ko a be minister kundaa meŋ marata, a be minister jayi la meŋ marata niŋ bantala bankoolu la, Mister Geoffrey Onyema, meŋ ye a loŋ ko a ye kibaari kummaa dii a la ɲiŋ kisikisiroo kono, lawyer Falana ye a fo. Wo kamma la lawyer Falana, a la lawyer kompinoo too la, A ye ɲiŋ bambandi ko, dimbaayaalu moo 9, Nigeria diŋolu moo 9 i ye melu kalafili jaŋ, aduŋ a maŋ taa luwaa la siloo la. Saayiŋ i ye siloo soto puru i ye jusoo ɲabu, aniŋ i ye i la kumoo kaŋ dii commission la, i ye meŋ londi puru ka tooɲaa sabatindi jaŋ. I be a fo la Truth, Reconciliation and Reparation Commission, mennu la dookuwo be keriŋ bii Gambia jaŋ, ko saayiŋ i ye siloo soto, wolu fanaŋ ye naa i ye wo kuwo seedeyaa, i ye a yitandi Truth Commission la. Niŋ wo bota jee, kibaaroolu to, i ye a yitandi fanaŋ ko de, Koina saata wo, ko ɲiŋ joyiyaa fooreyaa kuwo, seetaanoo wulita jee le koteke de. Point newspaper ye a safee. I ko meŋ taata fo moo 10 ɲoŋ wolu baramata, moo 11 kotenke i ye wolu muta sibiti luŋ. Tumoo meŋ na keloo dunta i teema, mennu ye a loŋ ko ɲiŋ kaari mu joŋ le ti, kaari mu foroo le ti, a kuwo saaboo keta wo le ti Upper River Region, kantoora bankoo kaŋ saatee meŋ i ka a fo a ye Koina, Point newspaper ye a saata meŋ koyita i ma baake. I ye a yitandi faŋ ko de a be kuma la kibaari taalaa le, meŋ ko a kana too fo, a ko a kuwo keta ɲaama a maanoo jawuyaata baake. A ko mansakundaa ɲanta feere ke la Koina kuwo to le de, ɲiŋ waaliyoo meŋ bi jee, puru yeloo kana tenteŋ ka boŋ wo saatewo to. Sibiti luŋ kuwo meŋ keta jee, i ye a fo ko a naata kijafara baa naati wo tundoo to. Bari tiɲaaroo doo keta moolu la sotofeŋ la jee, biriŋ duŋ ɲooloo keta ɲiŋ kafu fuloo teema, mennu bee be kamfaariŋ wo tumoo Koina. I ye mennu muta, i ko i ka a fo doo ye Bangali Gumane, Salifu Jayte, Seku Gumane, Banta Gumane, Haji Jabi Usman Gumane, Bakari Gumane, Jafara Gumane, Bala Kanute, Bangali Kanute, aniŋ Abdu Gumane, i ye ɲinnu le muta. Ɲiŋ tembe be mutoo kono, maroo to Fatoto Police Station, mennu ye a loŋ ko i be a kuwo wisitee kaŋ. Point newspaper ko i la kibaari taalaa ko de ɲiŋ waaliyoo faŋ saabuta meŋ na, wo lemu biriŋ Mohamed Kurubali, a ye tikabuluŋ baa ye faanoo le taa, niŋ ko mu, a ye wo le taa, bayoo meŋ ye a loŋ ko a ye a kuŋ taa, a ye wo le taa, a ye a siti a kuŋ to. A ye bayoo le taa, a ye a siti a kuŋ to. Safeeroo be wo bayoo bala, a be a bala, a be safeeriŋ a bala, Gambana. A ko Gambana le be safeeriŋ wo bayoo bala. A ye meŋ taa, a ye a ke tikabuluŋ ti a kuŋ to, a ye a siti a kuŋ to. A ko wo kotoo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti m bee kaaɲanta le Sarakule kaŋ to. Ate ke Point newspaper ye ɲiŋ fo ko, a ko Kurubali, a ye wo meŋ taa ka a siti a kuŋ to, Gambana be safeeriŋ a bala, a niŋ wolu taata saate moolu la jaamaŋ to. Wo koolaa biriŋ i ko a dunta jaamaŋ kono daameŋ doroŋ, fitiri saroo le. A ko wo temboo le doolu ɲapita a kaŋ, i ye a siti, ko i ye a siti, i ye a samba moo kiliŋ na koridaa to, i ka a fo meŋ Esa Gumane. Ate Point newspaper ko i la kibaari taalaa ye ɲiŋ laa jee ko, a ko kantaroo dookuulaalu mennu be Fatoto, wolu le katabata, fo i ye ɲiŋ Kurubali kanandi mutoo kono. A ko biriŋ i futata jee, Koina, ko i ye i buŋ beroolu le la, Bulubaa niŋ Mara, beroo ka bo naŋ daameŋ moo maŋ a loŋ, Bulubaa niŋ Mara, biriŋ poliisoolu futata jee. Faŋ, i ko wo tumoo le, i naata reinforcement kiliŋ, wo le mu, i ye i lafaa poliisoolu la, bayiri alihaaloo be ɲaamiŋ, i maŋ lafi la a mara noo la. Ate ɲiŋ Kurubali, i ye a fo ko i naata a kanandi, i ye a ɲaamootoo samba Koina lopitaanoo to, puru ka taa jiibee. I ko i la kibaari taalaa ko a ye ɲiŋ laamaaniyaa kibaari koyoo soto ko, wo moolu meŋ ye i tuumi, i be ɲiŋ fo kaŋ nuŋ Kurubali ko, fo ate, fo a ye ɲiŋ kanu le baŋ, ka a kili i mu joŋ le ti. Aduŋ wo tumoo i be a video kaŋ, aduŋ a ye ɲiŋ hakkilimayaa ko, doolu faŋolu ko i ɲanta a faa la le. Koridaa meŋ ye a loŋ ko kee kiliŋ taamaata, i ka a fo a ye Mohamed Sane. I ye a fo ko, i ye wo to koridaa jani le, fo a keta seemunkoo ti. Tumoo meŋ na, i ye kewolu doolu muta, biriŋ tumoo meŋ na, i ye mutaroo ke kewolu la, aniŋ doo koteŋolu, temboo meŋ na i ko fanaŋ, i ye fensoo, i ye sansaŋ doolu boyindi jee. Mennu ye a loŋ ko i la feŋ kasaarata kuwo kono, wo le mu Laasana Gumbel, Jambala Kanute, Esa Jara, Esa Fofana, Hajji Fofana, Jombolu Kamara, Simbala Konte, Salifu Ture, Bangali Ture, Abdu Gumane, aniŋ Dembo Ture. Dembo Ture de, ko a kuwo hani bii ko a be laariŋ lopitaanoo to le, Koina lopitaanoo to. Point la news kibaari taalaa fanaŋ ko de, a ko a ye ɲiŋ fo ko, ɲiŋ mu kuu siifaa meŋ ye a dantee, Ture, i ye a fo ko ate faŋ meŋ ye a danta a ye, wo ko ɲiŋ Tuure faŋ, a ɲiŋ fuloo bee katita wo seetaanoo kono le. The Point newspaper tenteŋ ka a yitandi ko, police intervention in the PIU, melu be Yoroberi Kunda kampoo to, Central River Region, i ye wolu kii koyi na le faŋ, puru ka i maakoyi ka kayiroo sabatindi a saata wo to. Detective officer wo lemu poliisoolu la CID olu, Basse aniŋ kantaroo dookuulaalu fanaŋ bi jee le saayiŋ, i be kisikisiroo ke kaŋ, ɲiŋ kuwo keta ɲaadii le. Kibaaroolu to, a yitandi fanaŋ ko de, Deputy Chief of Defence Staff, Gambia Armed Forces, Major General Yakuba Drammeh, a ye ɲiŋ yitandi kewolu niŋ musoolu la melu be uniformoo kono, ko i ye jamfa politikoo la. I ye jamfa politicienlu ye, wolu ye a fo, i be meŋ beteyaata bankoo to, wolu ye wo kumoolu fo. A ko i ɲanta a kata la baake, i ye muumee jamfa politikoo la ɲaa wo ɲaa ɲaama, aduŋ i ye loo, aduŋ i ye muumewo bee cika, aniŋ i ye soŋ fanaŋ bankoo ma, aniŋ bankoo constitution, meŋ ye a loŋ ko wo le mu waajiboo ti soojaroo bee kaŋ. A ko n maŋ ɲaŋ na n faŋ daa bulandi la politikoo to. A ko ŋa i bula, ŋa politicienlu bula, i ye i la dookuwo ke. Deputy CDS Yakuba Drammeh, a ye a yitandi ko ate faŋ de, a ka ŋaaɲaa uniformoo la le. Aduŋ a ka a jikita ko melu be uniformoo kono, i be ŋaaɲaa la a la le. A ko ŋa n jiki ko kiliŋ wo kiliŋ meŋ be atolu kono, ali si ŋaaɲaa ali la uniformoo la le. A ko bayiri katakuwo bee niŋ kuma danta jee le puru ka loo i la bankoo ye. Hani bii a ko ka soojariyaa ke, a ko kiliŋ ne mu melu ye a loŋ ko dookuu buuɲaariŋ baa le mu duniyaa kono. Wo kamma la Major General Drammeh, a ye kiloo ke soojaroolu la, ko i ye ŋaaɲaa i faŋ na, ko i be dookuwo la soojari kundaa to le. A ko i si moolu bula, i lafita meŋ wo meŋ fo la i si a fo. A ko bari meŋ kummaayaata, wo le mu itolu ye i ɲaatiliŋ i la dookuwo la. Waati wo waati hakkiloo kana bo ɲiŋ na ko i be dookuwo meŋ na i be a ke kaŋ bankoo le. A ko i hakkiloo kana bo fanaŋ ko kayiroo niŋ tenkuŋ, wo le kummaayaata jamaa la ɲoobutoo, aniŋ jamaa la keekuŋo, aniŋ bankoo la ɲaatotaa. A ye hakkiloo bulandi fanaŋ ko de, ɲiŋ mu i bee kaŋ dunoo le ti niŋ natoo, puru ka a je ko bankoo ye taa tunkuŋ koteŋ to. A ko duŋ te soto noo la, niŋ a te kayiroo niŋ tenkuŋ maŋ sabati. Wo kamma la a ye kiloo ke soojaroolu la, kee niŋ musu, bee si a kata kayiroo niŋ tenkuŋ bankoo kaŋ, i ye wo sabatindi. Hani bii, kibaaroolu to, ministry kundaa ɲiŋ doo, meŋ ye a safee, wo le mu Foroyaa newspaper. Safeeroo ke ko, na ministry kundaa meŋ marata senoo kuuɲaa la, i ye a moyi aniŋ jikilatee baa niŋ moo ye a loŋ ko a maŋ ke, a maŋ kontaani, a keta niikuyaa baa ti aniŋ jikilatewo, ko moolu ka ŋunuŋunoolu ke, aniŋ i be ŋunuŋunoolu fo la taariŋ, aniŋ kibaari kayitoolu fanaŋ be a safee la, ka a tuumi ko maanoo meŋ ye a loŋ ko China baa ye a dii bankoo la, wo expire-ta le. Gambia, ɲiŋ tembe i be maanoo janjandi kaŋ senelaalu ye, mennu ye a loŋ ko i la kasaaroo keta wo samaa tambilaa, aduŋ fanaŋ bataa kuu si laa noo i kaŋ ne, ko doolu ka wo safee ko bankoo kaŋ, ka a fo ko wo maanoo ɲanta expire la le, ɲiŋ June naalaa 2019. People's Republic of China ye tooni 2000 le dii, tooni 34, bankoo la, maanoo meŋ ye a loŋ ko i ye a dadaa a kamma le, meŋ bota China, maani kende le mu. Mansakundaa be ɲiŋ yitandi ka a tambindi agriculture la, puru ka maakoyiroo ɲiniŋ United Nations na domoroo programme bulu, puru ka ɲiŋ domoroolu maanoolu janjandi moolu ye mennu ye a loŋ ko i be sula la a la baake. Ɲiŋ maanoo de, i ye a ko maanoo le meŋ ye a loŋ ko a taboo be sooneyaa la baake, a kelante, i ye a dadaa, i ye a topatoo ɲaameŋ, a keekunta baake le, maani kende le mu. Niŋ ko mu maanoo le meŋ ye a loŋ ko, i si a fo ko i ke baara maanoo le mu, baara maanoo meŋ ye a loŋ ko, niŋ i be a fo la, bara-bara maanoo le mu. I ka maanoo meŋ selendi foloo, fo niŋ i ye a selendi, fo a banta, i ye naa a jaa, masiŋo ye a tee, wo le mu baara maanoo ti. Bari ntolu faŋolu ye a loŋ ne baara maanoo ka diyaa ɲaameŋ. A ko ɲiŋ maanoo mu baara maanoo le ti. Aduŋ a ye nafaa baa soto faŋ, bari a la feŋo bee ka tara a bala le, aduŋ a keekunta baake domoroo to le, aduŋ a barakata domoriyaa la le. Ɲiŋ baagoolu ye meŋ safee i bala wo le mu 2018/11. Wo maŋ ke ko wo luŋ ne a ɲanta expire la. ko maanoo faŋ ye a dookuu waati meŋ na, wo luŋ ne be safeeriŋ a bala. Wo le mu 2018 on November kono. Wo tumoo le ye a ke baagoolu kono, ye a maanoo tee, ye a dookuundi, ye a ke baagoolu kono. Wo maŋ ke ko wo luŋ ne a ɲanta expire la. Ko doolu ye a ke, doolu ka a fo, doolu ye a miira ɲaameŋ, a maŋ tara wo ɲaama. Maanoo, i la maaboo fanaŋ, a si siyaa kari 6 ti mbaa be sanji 4, niŋ a be mara kendoo to, tana wo tana te a maanoo soto la. Ministry of Agriculture be jamaa bee kalamutandi la ko, Chinese la maanoo kendeyaata le, a koyita ye a domo, a beteyaata moo faŋ jaatoo to le ɲaa wo ɲaa ɲaama. Wo kamma la, luŋ meŋ be a bala, puru a maŋ ɲaŋ na domo la, a ko wo maŋ sii foloo faŋ, a be jamfariŋ baake le, maanoo be kendeyaariŋ ne, aduŋ maanoo fanaŋ mu feŋ ne ti, meŋ ye a loŋ ko a si domo noo, bari ke luŋ le ka a bala, ka a fo niŋ a tambita wo luŋ la. A kummaayaata baake, puru bundaalu bee ye i londi, bundaa meŋ marata siimaŋ kendoo la bankoo kaŋ, aniŋ agriculture, aniŋ ministry kundaa, i taata ɲiŋ maanoolu jiibee le, ye a tara ko ɲiŋ maanoo be beteyaariŋ ne, ɲaa wo ɲaa ɲaama biriŋ pooroo to lemu faŋ. Wo kamma la ministry be bee laamaniyandi la, aniŋ jamaa bee, ko be maanoo faŋ, a la expiry date maŋ ke wo le be safeeriŋ a bala de. Maanoo ye a ke dookuu waati meŋ, ka a ke baagoo kono, wo le be a bala, wo le mu 2018 ti. Duŋ fanaŋ, a si tenteŋ ka moo si a domo, tana wo tana ti jee. Ministry ye ɲiŋ kummaayandi ko, bankoo moolu la niyo, aniŋ i la taraɲaa kendoo, surtout senelaalu, wo mu bankoo mansakundaa la suula kuu baa le ti. Aduŋ i nene te kuu wo kuu ke la, maanoo meŋ expireta, ka naa wo dii bankoo moolu la. Ko mansakundaa te sii la ka wo miira faŋ, bari i ye a loŋ ko wo maŋ kende beteyaa moolu la jaati kendeyaa to. Gambia mansakundaa koteke, ka a tambindi agriculture la, i be i la tentoo niŋ jayiroo futandi la People's Republic of China ma, i la naa ka bankoo maakoyi aniŋ bundaa koteŋolu, ka i bulu kafu wo ma, World Food Programme, ka naa ɲiŋ maanoo dii. Woto, moo wo moo ka a fo a le ko maanoo expireta le, fo i ye a safee ɲiŋ social media le baŋ, fo kibaari kayiti le mu. Dukare, ali a loŋ ko faniyaa le mu, tooɲaa te a kuwo koto. Maani kendoo le mu ɲiŋ ti. Ntolu meŋ wuluuta maanoo kono, barabara maanoo, ŋa a loŋ ne. Bari i ka maanoo taa le, i ka taa, niŋ i ye maanoo taa, i ka a bula ɲiŋ tiŋ kono, i ye a bula niŋ a meeta, i ye a bondi jee. Wo koolaa niŋ i ye a tuu, a maanoo kesoo bee ka tara ɲoo bala le, maanoo muka kuntu. Wo maani siifaa le mu, barabara maanoo le mu ɲiŋ ti, bankoo moolu si a loŋ wo ɲaama. Taa le kibaaroolu to, bankoo ye banta la, ka a yitandi ko, Kenya luwaa meŋ ye a loŋ ko i ye a ke criminalyaa ti, kee wudee ɲoolu la kuwo, ka a fo kee niŋ kee futuu ɲoo ye, mbaa musoo niŋ musoo ye laa, criminalyaa le mu, niŋ i ye a ke, niŋ i ye i muta, luwaa be meŋ ke la i la, i be a je la le. Kenya la High Court ye a landi saayiŋ ko de, wo campagne laalu mennu be a fo la ko i ye wo luwaa faliŋ, meŋ ye tondiroo ke gay sex la, wo le mu kee wudeeyaa niŋ musu wudeeyaa ti, puru ka wo bayi, i ye wo luwaa buruka. Ko wo judge saba, i naata ko i ye wo kuwo bayi le, ko tubaaboolu la wo jamaanoo luwaalu, i ye meŋ londi nuŋ, wo niŋ i la constitutionoo maŋ taa, ko wo le ye a tinna, kuwo te ke noo la. Criminalyaa le mu, ka musoo, i niŋ meŋ mu Ala la daaɲaa kiliŋolu ti, i niŋ wo ke laa, mbaa i niŋ wo, i ye a fo ko i niŋ wo be futuu la, ko Kenya luwaa ko i faata a la le diimaa taa. Aduŋ niŋ i ye i muta a la, kee niŋ kee be laa la, ko i ye a koŋ ne, luwaa maŋ lafi a la Kenya bankoo kaŋ. Aduŋ niŋ i ye i muta, i be sanji 14, i be wo le ke la kasoo to Kenya bankoo kaŋ. A maŋ seneyaa foloo, fo i ye moo muta foloo a kuwo la Kenya. Bari Kenya la kafoo meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ kee wudee ɲoolu, aniŋ ɲiŋ musu keeɲantaŋolu mennu ye a loŋ musu niŋ musu ka futuu ɲoo ye. Wolu ko i be ɲiŋ luwaa kele la puru i si a bondi. Bari ko, a ye a saabu le faŋ, moolu ka itolu bayindi le, mbaa moolu ka itolu nooma le, niŋ i ye i suutee kafoo kono. Niŋ wo bota jee, kibaaroolu naata ka a yitandi fanaŋ ko de, Nigeria, poliisoolu meŋ be Nigeria, Adamawa State, i ko i be dollar 86, i ye wo le dapansi foloo, duwoo doo meŋ ye a loŋ ko i ye a duwoo muta le. A duwoo meŋ taamaa ti, aniŋ a maarii, a niŋ a maarii le muta ɲiŋ duwoo. A daata ɲiŋ duwoo, a ko bii le mu tili 6 ti, a niŋ a maarii be poliisoolu bulu. Daily Trust newspaper ye a safee, a ye a kibaaroo dii. Siilaalu meŋ be saatoo meŋ i ka a fo a ye Maahiya saatoo to, i sobita ko ɲiŋ musoo aniŋ ɲiŋ bandiyolu meŋ mu Boko Haram ti, aniŋ i be ɲoo bulu le. A ko ate ɲiŋ musu keebaa, i ko i ye a tuumi ko siiɲaa, waati sotota nuŋ, ko luŋ waati sotota nuŋ, naata, a ko a ye ɲiŋ duwoo le, a ye duwoo le mara nuŋ a faŋ bulu, wo maafaŋo la. Biriŋ wo keta doroŋ, wo dulaa to, wo duwoo be daa, a ye duwoo mara a faŋ bulu. I ko a maŋ mee doroŋ, Boko Haram boyita wo saatewo kaŋ. Ate, Uthman Abubakar, police kumalaa ye a yitandi ko i be kisikisiroo ke kaŋ ne. Ɲiŋ duwoo, a la taroo ɲiŋ musoo bulu, ate ɲiŋ dinkiraa to, fo a niŋ Boko Haram kuwo be dendiŋ baake. I ye a laa jee ko de, i be ɲiŋ duwoo daa ɲiniŋ kaŋ ne de. A daa be lafa, bari a be mutoo to le foloo aniŋ a maarii. Poliisoolu, Punch newspaper ye a yitandi ko Nigeria la bundaa meŋ ka ɲiŋ daafeŋolu jiibee, wolu ko i ye ɲiŋ duwoo bula buluŋ, i ye ɲiŋ duwoo bula. Hani bii, Sudan la ɲaatonkoolu ye tombondiroo ke, kulloo meŋ be mara la, kulloo la soojari kundaa bee, Sudan newspaper ye a yitandi. I ye meŋ tomboŋ ka a ke a palaasoo to, i ka a fo a ye Lieutenant General Jamal Idin Omar Ibrahim. Ate le sayita Lieutenant General Mustafa Muhammad Mustafa noo to, Muhammad Mustafa noo to, meŋ ye a loŋ ko a ye a la palaasoo sayi, biriŋ tumoo meŋ na Omar Hassan al-Bashir boyita. Meŋ taata Nigeria, Libya, ko moo 219, mennu bi taa kaŋ baa kuwee, Ala ye i deemaa i naata kana, baa tiɲaata i ti baa kono, bari i naata i kanandi, Libya la baa kono soojaroolu le ye i bondi baa kono nuŋ, kapitaloo daa la Tripoli, Reuters la kibaari bundaa ye a yitandi. Ɲinnu meŋ bi taa kaŋ baa kuwee koomasiloo la, i ye tara i la ɲiŋ foolee kuluŋo meŋ ye a loŋ ko i ye a fandi foɲo la, wo le foɲo, wo le soota, jiyo be duŋ na. Soojaroolu meŋ be baa kono soojaroolu, i la kumalaa ye a yitandi, i ka a fo meŋ Ayub Kasim, a ye a muta a daa, a ye ɲiŋ kumakaŋ fo, a ko a ye a tara le domandiŋ diŋ, i bee si kala fili baa kono jee. I ko de, moo 203 ɲoŋ, i ye wolu le kanandi baadaa borindoo fanaŋ na, Zlitan saatewo baadaa borindoo la. Woto niŋ kapitaloo teema, a ye mayili 100 sii. I naata moo 87 fanaŋ kanandi baa to, Kurabuli saatewo to, fankaasoo to. Wo fanaŋ niŋ Tripoli teema, a taata fo mayili 31 ɲiŋ waati kiliŋ la. Niŋ wo bota jee, Uganda ye i la kamfaa yitandi baake, ko Rwandan soojaroolu meŋ dunta i la bankoo kaŋ, a saabuta moo fula la saayaa la. Ɲiŋ kuwo de, i ko a be baadiŋyaa meŋ be ɲiŋ Rwanda niŋ Uganda teema, i ko saayaa be mulunjawuyaariŋ baake. Rwanda soojaroolu, moo fula, i ko wolu le dunta Uganda bankoo kaŋ, i la maafaŋ meŋ i ka a fo a ye Ruhija, i la bankoo tili jii karoo la, ɲiŋ juma tambilaa, ko i be moo doo le bayindi kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a ke smuggler le maa ti, meŋ ka marsandiisoolu suuɲaatoo dundi. Uganda la ministiri ye a fo. I ko i ye moo kiliŋ faa, Rwanda diŋ le mu, aniŋ Uganda diŋ kiliŋ faa wo fayiroo kono. Uganda ye i la kamfaa yitandi, aduŋ i ye a bambandi baake ko a maŋ diyee Rwanda soojaroolu la duŋ i la bankoo kaŋ. I ko kiriminaliyaa le mu, tajiriyaa le mu, aniŋ luwaa tiɲaa le mu, Rwanda soojaroolu ye meŋ ke jee. Aduŋ Uganda ko de, i ko i naata boyi moolu le kaŋ, mennu ye a loŋ jooraŋ wo jooraŋ te i bulu, biriŋ i be wolu buŋ na i be i faa la. Hani bii, kibaaroolu to, i ye a yitandi ko de, ɲiŋ tembeŋ Nigeria, i ko ɲiŋ bandiyolu meŋ ye a loŋ i ka a fo i ye Boko Haram, i ye a fo i ye moo 25 faa de, soldaaroolu kono, aniŋ sibiliyaŋ doolu, temboo meŋ ne i bitita siladaa kaŋ, i ye terema buŋ, ɲiŋ sibiti tambilaa. I ye a fo de, a keta saatewo meŋ to wo le Maiduguri ti, Borno State, jee be Nigeria la tiliboo tonkoŋo to maafaŋ na. Ate de, a saabu ɲiŋ lookuŋ doroŋ kono, soojaroo meŋ kalafilita, a taata le fo moo 45. Nigeria be a kaŋ baake le puru ka Boko Haram bandiyolu la kuwo dandi, aduŋ janniŋ jaŋ hani bii, i ka wuli le, i ye dulaalu buŋ taariŋ. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de, wo de ɲiŋ Boko Haram, i ye bondiroo dati nuŋ, tiɲaaroo doolu ke nuŋ Lake Chad Basin, wo le mu Chad Lake, bolomba dalabaa meŋ i ka a fo a ye Lake Chad, bankoolu meŋ be naaneeriŋ a la, ɲinnu be dakaraŋ wolu le to, i ka tiɲaaroo ke jee. President meŋ be Nigeria, Muhammad Buhari, aniŋ Nigerinkoolu la president, aniŋ Chad president, Idriss Déby, wolu bee lafita saayiŋ ɲiŋ militankoolu, ɲiŋ bandiyoolu ye i la kuwo dandi. I ye tawoo taa de, ko i be feeroo ke la, ɲiŋ bankoolu bee la soojaroolu niŋ i la feeroo laa la ɲoo kaŋ, puru ka a je ko ka Boko Haram kele, fo i si i la kuwo dandi wo bankoo kaŋ. Niŋ wo bota jee, kibaaroolu to, i ye a yitandi fanaŋ ko de, na kibaaroolu to janniŋ m bi taa kankulaaroo to, i ye a yitandi fanaŋ ko de, ate hani bii ɲiŋ doo Foroyaa newspaper le ye wo safee, wo fanaŋ mu ɲiŋ Koina kuwo le ti, meŋ saabuta, ko a keta nuŋ, ɲiŋ Foroyaa niŋ Joŋyaa kuwo waaliyo, wo le keta jee. Aduŋ i ko ɲiŋ Mee karoo tili 20 luŋ, sibiti luŋ, ka bo talaŋ 9 fo talaŋ 1 waatoo ka taa dimaasi luŋ kaŋ. Seedoolu ko de, i ye fayiroo moyi foɲoo kono le, i ye buŋ doolu jani le dimbaa la, i ye doolu boyi, moo doolu fanaŋ baramata kuwo kono. A yitandi ko kee kiliŋ bi jee, meŋ i ka a fo a ye Muhammadu Kurubali, ate be Gambanawu kafoo kono le. Ko wo le ko ɲiŋ kuu siifaa ye baŋ. I ko i boyita a kaŋ ne salidulaa to, ko doolu ko i ye a buutee le fo i ye a siti faŋ, bari i naata a bula le, kibaaroolu ye a yitandi. Bituŋ baadiŋolu, n si naa taa kankulaaroolu to, mennu be m bulu jaŋ.